Incwadi kaHoseya, isahluko sokuqala, iyafundeka. Ilizwi likaYehova elafika kuHoseya unyana kaBheri ngemihla ka-Uziya, kaYothamu, ka-Ahazi, kaHezekiya, ookumkani bakwaYuda, ngemihla kaYerobhowamu unyana kaYowashi, kumkani wakwaSirayeli. Ukuqala kokuthetha kukaYehova noHoseya, wathi uYehova kuHoseya, "Yawuze ke mfazi wobuhenyu nabantwana bobuhenyu, ngokuba ilizwe liyenyuze kakhulu lemka kuYehova." Waya ke wazeka uGomeri intombi kaDibhelayimu, wakhawula wamzalela unyana. UYehova wathi kuye, "Mthiye igama lokuba unguYizireli, ngokuba kusayo kuba mzuzwana ndiwavalele amagazi akwaYizireli kwindlu kaYehu, ndibuphelise ubukumkani bendlu kaSirayeli. Kuya kuthi ngaloo mini ndisaphule isaphetha kwaSirayeli entilini yaseYizireyeli." Waphinda wakhawula wazala intombi. Wathi uYehova kuye, "Yithiye igama lokuba nguAkanzelwanga-mfesane, ngokuba andiyi kuba saphinda ndiyenzele imfesane indlu kaSirayeli ndingabaxoleli nokubaxolela. Ndiya kuyenzela imfesane indlu kaYuda, ndibasindise ngoYehova uThixo wabo, ndingabasindisi ngesaphetha nangakrele nangamfazwe nangamahashe nangabamahashe." Akumlumla ke uAkanzelwanga-mfesane, wokhawula wazala unyana. Wathi uYehova kuye, "Mthiye igama lokuba nguAsibantu bam, ngokuba aningabantu bam nam andiyi kuba ngowenu." Ke inani loonyana bakaSirayeli liya kuba ngangentlabathi yolwandle, engalinganiswayo, engabalwayo. Kuthi endaweni yokuba kuthiwe kubo, "Aningabantu bam," kusuke kuthiwe kubo, "Ningoonyana bakaThixo ophilileyo." Bohlanganisa ndawonye oonyana bakaYuda noonyana bakaSirayeli, bazimisele intloko ibenye. Banyuke baphume kwelo zwe, kuba iya kuba nkulu imini yaseYizireyeli.